Tanto escándalo. ¿Eres tú? ¿Más travesuras? Mal te comportas con la reina. La semana pasada hiciste que el guardia de la reina cayera al pozo. Ayer dejaste salir a su perro. Y hoy... hoy has molestado a la reina más que nunca.
si no empiezas a hacer cosas buenas con tus muchos poderes, serás proscrito de nuestro reino. Para siempre. Te advierto, jovencito, que nunca regresarás. Vete. ¡Vete! La reina llena el real estanque con su llanto. ¿Por qué estará triste? Ella quiere tener un hijo. Una niña crece pronto, luego novia es. Y al oír a niños riendo, siente algo en su interior. Tejedoras con sus ruecas trabajan sin cesar. Quisiera yo mis sueños realizar. Hilan y tejen bien, pero un bebé no pueden tejer. Un bebé quisiera tener, un esas lágrimas, amada reina. ¿Quién dijo eso? ¡Cielos! ¿Puedes dejar de llorar, reina? Porque vengo a ayudarte. ¿Quién eres tú? Soy un gnomo y haré una buena obra. ¡Con magia! ¿Magia? Sí. Verás, ayer hice un lindo cisne de un feísimo patito. ¿Ah, sí? Con magia especial. ¿De modo que puedes tener una magia especial solo para mí? Es que tengo muchos deseos de tener un hijo. Y no tengo ninguno. Bien. Si tengo una cola de liebre y le agrego un poco de sidra y le pongo nieve fresca de alguna colina y de una verdadera reina, algunas lágrimas con este rosal... que tiene el poder. Te lo pongo en la almohada. Florecerá. Y con toda su magia, que es silvestre, dentro de un año tendrás un hijo. Es el rey. ¡Viene el rey! ¡Dios bendiga a su majestad! Oh, ¡están apuestos! ¡Bienvenido, majestad! ¡No estorbes, Betty! La reina estará feliz de verte, señor. ¡Te espera ansiosa! Thank you.
Cerca y tan lejos. ¿Quién ha golpeado mi puerta? Yo amo. Márchate. No necesito otro felpudo. Amo. Maestro, jefe, he hecho algo muy bueno. Caer al suelo de mi árbol no es algo. No, encontré los ingredientes para hacer el brebaje mágico. Bien. ¿Sí? ¿Y lo necesitas? No, no es para mí, es para la reina, para que tenga un hijo. Espero que no sea una broma. De ninguna manera es eso, lo juro. ¿Y bien? ¿Y bien qué? Los ingredientes. Perdón. Trae el libro de hechizos. Busca la página 22 al final. 22 al final.
lado está. Bien, a ver qué dice aquí. Espera, escucha. Con ojos de hormiga y también... No, ese no es. Está al final de la página. Al final, así, perdón. Ahora, vierte en la olla... Ese es. ...todo lo que apoya. Sí, sí. Y luego susurra la palabra mágica... Ker-yar-kuak. Ker-yar-kuak. ¿Ker-yar-qué? Kuak. Mágica nieve. De la cima. Fresca. Cola de liebre. De liebre muy joven. De liebre muy joven. Sí. Hasta ahora vamos muy bien. Espero que funcione. Sidra. De manzana. Sidra de manzana. Así. Musgo. Musgo. No es fresco. Perdón, amo. ¿Me importa? No. Bien, bien. Una rosa blanca. Sí, amo. Una rosa roja. Sí. Lágrimas. De reina, sí, sí. Amo, sí. ¿Listo? Ya está, sí. Ker-yar-kuak. Magia. Sí. Sí. Es magia. Sí. ¡Por fin! Esta es la poción. ¿Es esta? Sí. Te gustará. ¡El rey! No, ahí no. No, aquí tampoco. Ay, más allá. Mi amada y hermosa reina, qué dicha estar de nuevo en casa. Ah, tengo sed. No, amado, yo tengo sed. Oh, pero tengo mucha sed. Y quisiera... No. Por favor, mi cielo. Amo, maestro, buenas noticias. ¿Quién es? Silencio, tonto. Los osos ya se han dormido. ¿Ahora qué quieres? La magia funcionó. La reina va a tener un hijo. Esa sí es buena noticia. ¿Sí? ¿Por qué no decírmelo primero? Ah, iba a decirlo. Esto hay que celebrarlo. Sí. Sí. Después de ti. No, después de ti. No. Tú primero. Bueno, está bien. Thank you.
Ay, es hermosa. Linda, ¿eh? Se parece tanto a ti. Sí, es preciosa. ¿Cómo le diremos? Sí, ¿cómo? Cuando deseaba tener un hijo, recibí algo mágico en la forma de una rosa. He decidido decirle Rosabella. Oh. ¡Qué linda! ¡Pero qué bella! ¡Qué ojos! Amada reina, hermosa princesa, este día será proclamado como día de banquetes y alegría. Que todos los reinos y todos los súbditos sepan que tenemos una nueva princesa. Además, tendremos que hacer una lista. ¿Sí, plumas? Déjenme ver. Hay duques y duquesas. Duques y duquesas. Varones y varonesas. Varones y baronesas. Condes y condesas. Condesas. Y... Lores y ladies. ¡Ah, sí! ¡Lores y ladies! Sí. ¿Es demasiado rápido? ¿Es demasiado rápido? La verdad, no. Y para conferirle gracias a la princesa, debemos invitar a todas las hadas de todas las tierras. ¿A todas las hadas de todas las tierras? ¿Sí? Sí. ¡Oh, qué excelente idea! Pero claro, amada reina, se enviarán las invitaciones a todas las hadas de todas las tierras. Anótalo. Sí. Espíritus del universo. No. Honorables y mágicos invitados. ¡Ya! ¡Ya está! Queridas hadas. Proclamación del rey. Su majestad ha ordenado que se haga un gran banquete para celebrar el nacimiento de la princesa Rosabella. Todas las personas importantes estarán aquí, especialmente todas las hadas de todas las tierras. Por lo tanto, es importante que ustedes preparen los 9 platos de oro. Adelante. Uno. Dos. Tres. Cuatro. Cinco. Seis. Siete. Ocho. Nueve. ¿Qué sucede? No hay suficientes platos de oro. ¿Qué? No hay suficientes platos de oro. Suficientes platos. Sí. No hay suficientes platos de oro. Hay suficientes platos de oro. No hay suficientes platos de oro. Que no hay suficientes platos. No hay suficientes platos de oro. Y entonces podemos poner. Vamos a ver, si lo ponemos... No hay suficiente. ¿Por qué no podemos...?
nuevo. Hay suficientes platos de oro. ¿Qué? Señor, que no hay suficientes platos de oro. Oh, bueno, está bien. ¿Qué? ¿Que no hay suficientes platos de oro? ¿Pero sabes lo que eso significa? No. Bien, pues significa que... Dile lo que significa. Significa que las hadas solo comen en platos de oro pulido. Señor, tendremos que tachar una de las hadas de la lista. ¿Pero se puede hacer eso? No, eso no se puede hacer. Mi lord, cada una de las hadas dará a la princesa un regalo muy importante. Si alguna no es invitada, a Rosabella podría faltarle una virtud. Oh, entonces hay que revisar la lista con mucho, mucho cuidado. ¡Tráeme la lista de las hadas! ¡La lista! ¡La lista! ¡Uy! Oh. ¡Esa! ¡Oh! Señor, no el hada azul. Es el hada de la belleza. ¡Belleza! ¡Le dará una gran belleza a la princesa! Oh, bien, entonces... ¡Esa! ¡El hada de blanco! Oh, no, señor. Es el hada de la sabiduría. ¿Sabiduría? Oh, bueno, entonces hay que tachar esta. El hada de oro. Oh, no, señor. Vive muy cerca. Oh, sí. Vive muy cerca. Bien. ¿Quién es esta? El hada de rojo. Oh. No he oído hablar de ella, señor. Debe vivir muy, muy lejos. No. Estoy seguro de que nadie la echará de menos. Entonces ya está resuelto. Cerciórate de no invitar a la novena hada de la lista. El hada de rojo. Estamos ya en la gran celebración que pensamos que nunca llegaría, pero al fin con gran satisfacción ha llegado lo que tanto quería. Brindar, brindar por esta ocasión que tanto esperamos y al fin llegó. Gracias les doy. Será. Rosa bella, siempre en mi corazón. Al fin llegó, la niña llegó, una nueva vida. Aquí va a empezar. Por la princesa Rosa Bella. Por la princesa Rosa Bella. ¡Viva! Y ahora, hadas buenas, llegó la hora de concederle sus dones a nuestra amada hija. Como es la costumbre de la nación. Gracias.
belleza, riqueza, poesía, sabiduría, salud. No fui invitada a la fiesta. Porque no alcanzaban los platos de oro. Vaya, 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 pero sí es adorable. ¿Platos? ¡Ahora verán platos! Ahora estoy presente. Que lo pasado sea olvidado. Bien, mi querida inocente. Y ustedes, mis queridas hermanas, sus dones no serán nada comparados con el mío. Ay, qué pasó. ¡Rebujo! ¡Mambo! ¡Yombo! ¡Brujo! ¡Orujo! ¡Ojo de araña! ¡Cara de iguana! ¡Sacudo! ¡Marchito de la rana! ¡Le quito mi don que tendréis cuando tengas 16! ¡Mi trampa ya está tendida! ¡Porque en su mano la princesa va a ser herida! Princesa Rosa Bella, como que me llamo Hada de Rojo. Cuando seas doncella, un día, por siempre, caerás yerta. ¡Ya lo verán todos! Esperen. Mi don aún no he concedido. El maleficio no se deshará, pero el mal que a todos traerá será menos, amados reyes. Pero ahora mi don se dará. Un dedo se picará con el husillo, pero el sueño llegará, mas no la muerte. Y dormirá un ciento de años, y por mi don el mal se irá. Despertará bella con embeleso,
cuando un príncipe gallardo la despierte con un beso. Ata de blanco. No hay nada más que puedas hacer. Consejero. ¿Pero qué vamos a hacer? No sé. Tenemos que pensar. Sí. Quema todas las ruecas. Pero... Sí, quema todas las ruecas. Sí. Sí, tengo una estupenda idea. Quememos todas las ruecas. Si quemamos todas las ruecas, no podrá picarse el dedo. ¡Una real proclamación! Sí, proclamación real. Proclama por todo el reino que ya no habrá ruecas. Ya no habrá ruecas. Cualquiera que ose usar una rueca, o tan solo tocar alguna, será condenado a muerte. ¡Rosabella! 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 En el jardín me encuentro que creía conocer, y todo es diferente, cada flor y su olor. Creía conocerlas, pero ahora veo yo que aunque no estoy loca, ojos tienen ya. Creí saber lo que una abeja era, un pequeño gran insecto con efecto zumbador, pero hoy las mil abejas que veo volar han dejado de zumbar y empezaron a cantar. Todo es color rosa hoy.
niño, aún así creo que es muy bello y puede aquí también florecer una vida por siempre feliz. Y todo es color de rosa, todo es color de rosa, todo es color de rosa. ¡Ah! Ahí estás. ¿Por qué te escondiste? Desde hace 16 años te has hecho más y más traviesa. Nana, no entiendo por qué todos los sabios de la corte no inventan algún modo de hacer telas. ¿De dónde vino esta tela? Oh, esa se hizo hace mucho tiempo, mucho antes de que tú nacieras. Ahora ya nadie puede hacer telas. ¿Por qué? Porque... porque no, niña. ¿Pero nadie aquí puede hacer tela alguna? Puede ser que haya alguien por ahí. ¿Dónde, Nana? Bueno, debe haber un reino en algún lugar muy, muy lejano. Y en ese reino hay muchas ruecas sobre las que se puede hilar. Y todo el pueblo de esas tierras es muy feliz. Salvo por el príncipe. ¿Por qué se ha puesto triste? Porque está buscando una princesa, pero no la puede encontrar. ¿Es posible que me encuentre a mí? Soy princesa, ¿no es así? Así tendríamos toda la tela necesaria para hacer trajes lindos. Te daría un delantal nuevo y un traje para mi madre, la reina. Y una gran capa para mi padre, el rey. Oh, Nana. ¡Rosabella! ¡Espera! Oh. Miren. Miren esto. ¿Y esto? ¿Y yo qué? ¿Y esto? ¡Ya no lo puedo resistir! Es demasiado. Mi camisa está hecha garras. Hay que decírselo al rey. ¡Se lo diremos! Yo se lo diré. Sí. Esto es horrible. ¡Espantoso! Tú eres el jefe consejero. ¿Debo decírselo? ¡Sí! ¿Sí? ¿Está bien? Todo se lo diremos al rey. ¡Así será! No se puede ya vivir. Los vestidos rasgados y camisas destrozadas, ahora estamos obligados a vestir. Mi gran galantería para su majestad. Mil reverencias me hace hacer que causan otro. Siempre lo rasgan otra vez. Cuando salgo bailando, me deben detener, porque las tiras del vestido me hacen. No se puede ya vivir. La ropa ya no puede resistir. Los vestidos rasgados y camisas destrozadas, ahora estamos obligados a vestir. Mi amor, desde hace 16 años que nadie hila tela de lana en nuestro reino. Lo hicimos por nuestra hija. Ya lo sé, pero francamente, el reino, todo el reino está desarreglado. Mi vestido es muy viejo, no se puede detener. Para que no se caiga, debo usar un alfiler. ¡Ja, ja, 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 ja! ¿Quién no lo puede detener? Cuando voy por la calle cumpliendo mi deber, debo tener cuidado, un rasgón pudiera ver. Thank you.
ropas y camisas destrozadas. La ropa ya no puede resistir. Por favor, tengan paciencia. Tengo que pensar. ¡Madre! ¿Qué? Nanar me dio una noticia maravillosa. Se hacía tela en este reino antes de que yo naciera. Perdóname, majestad. Sé que nunca debí mencionarle nada a Rosa Bella respecto a las ruecas. Lo que Nana te ha dicho es verdad, mi cielo. Sí, sí, pero sigue estando prohibido hilar en nuestro reino. Entonces hay que viajar a otro reino. ¿Qué? Una expedición, majestad. Es una maravillosa idea, majestad. Lino irlandés, lana afgana. Seda de China. Sí. Espléndido, espléndido. Es una gran idea. No me gusta la idea de salir de nuestro hermoso castillo, pero si debemos hacerlo, ¡lo haremos! Antes de que sea tarde. Necesitamos. Adiós a todos, leales y buenos súbditos. Regresaremos pronto con muchas, muchísimas hermosas telas. Por favor, en nuestra ausencia, te pido que cuides a mi linda Rosa Bella. La vigilaré desde aquí hasta allá. Así sabré que la princesa está bien. Cuiden bien de todo. Sí, adiós, adiós, adiós. Adiós, adiós a todos, adiós. Podré vigilar a la princesa. ¡Rosa Bella! ¡Rosa Bella! Regresa a palacio. Quería que me llevaran con ellos. ¿Qué hubieras hecho en esos países extraños? Bueno, buscar una buena rueca y traerla al reino. ¿Oíste a tu padre decir que estaba prohibido hilar? Bueno, hubiera buscado al príncipe que está tan triste. ¿Y qué hubieras hecho con él al encontrarlo? Vivir por siempre feliz. ¿Y ahora dónde vas, eh? A buscar a un príncipe. Querido príncipe, siéntate aquí. ¡Princesa! ¡Princesa!
Conseguimos telas muy bellas, ¿verdad? Ah, sí, es verdad. Nuestros buenos y leales súbditos estarán muy complacidos. Qué deseo de estar en casa. Echo de menos a mi Rosa Bella. Oh, sí, yo también. ¿Has visto tú? Vamos, quiero ver qué hay del otro lado. ¿Rosa Bella? ¡Rosa Bella! ¡Rosa Bella! Oh. ¿Dónde has estado? Ya es tarde. En una expedición. ¿Y encontraste a tu príncipe? No exactamente. Bien, a la cama. Busca a tu príncipe mañana. Sí, Nana. Mamá y papá me dejaron sola, pues...
aquí. La oscuridad sigue ahí. Luz de luna, ven a alumbrar. O el fantasma podría aullar. Pero ¿qué hay aquí? Lo debo ver. Temo lo que me puede hacer. Tal vez mil duendes van a aparecer y bailen y salten al amanecer. Me asusta. Niñas. ¡Oh! ¡Cielos! ¡Qué susto me has dado! ¿Qué es ese hermoso aparato? Es una bella rueca. ¿No ha visto una linda niña como tú una bella rueca como esta? Bueno, claro que sí. ¿Pero para qué es? Bueno, hilo la lana y la tejo. Luego hago tela. Y con la tela hago vestidos muy lindos. ¿Puedo intentarlo? Oh, temo que eres algo niña. ¿Alguna vez has podido hilar? No, jamás. Pero mis padres me han dejado sola. Mi madre y mi padre se fueron a una larga expedición. Bien. Muy, muy bien. Te puedes sentar. Ven, siéntate. Primero, pones el pie en el pedal. Y luego lo mueves. Después, giras la rueca con la mano. Y luego colocas el hilo en el husillo. Entiendo. Ahora podré hacer mis trajes. Gracias. ¿Oh, no has colocado el hilo en el husillo, niña? Oh, oh, está bien. Ha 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 ha
¿Qué fue? No lo sé. Vamos, deprisa. Princesa. Despierta, princesa. Despierta. La princesa está herida. ¡Atrápalo! ¿Qué quieres ahora? Ahora sí que hice algo feo. Me dormí. Y mientras dormía, la princesa se picó el dedo y se quedó dormida. ¿Mientras yo dormía? ¿La princesa se durmió? Sí, mientras yo dormía. No debiste quedarte dormido. Lo siento, amo. Pero ¿dónde busco a la Hada de Blanco? Está en el Reino del Sueño. A 12.000 leguas de aquí. ¿A 12.000 leguas de aquí? ¿Y cómo llegar tan lejos? Piensa. ¿Qué? Me pensaré. Ya sé. Las botas de 7 leguas. ¿Las botas de 7 leguas? ¿Sabes cómo funcionan? Sí. Bien, márchate. Espera. Ten cuidado. Camina con cuidado. Gracias, amo. Es muy listo. Cuidar a Rosabella y sus padres ya están por llegar. ¿Han pasado 16 años ya, tan rápido? ¿Cómo vuela el tiempo?
Sí, pero sucedió. Se picó el dedo y se quedó dormida. Por supuesto, es el destino. Hice lo que pude en la fiesta. ¿No puedes despertarla? No puede nadie, sino hasta en 100 años. ¿Dijiste 100 años? Pobre Rosabella. Estará muy sola cuando despierte. Qué terrible. Ya. Tú estarás, ¿no es así? Sí, pero su mamá, su padre, sus amigas. Estás muy preocupado, ¿verdad? Bien. Supongo que hay algo que puedo hacer. Ten, tómate esto. Te ayudará en el viaje a casa. Gracias. ¡Qué hermoso estar de vuelta en casa! ¡Señor! ¡Señor! ¿Qué sucede? ¡Señor! ¡Lo peor ha ocurrido! ¡Entonces! ¡Rosabella! ¡Rosabella! ¡Por aquí, majestad! ¡Por aquí! ¡Rosabella! ¡Rosabella! ¡Por aquí! Destino se predijo hace muchos años. Lo intentamos. De blanco, por favor. No te angusties, querido rey. Lo que está hecho no se puede deshacer. Has sido un buen padre. Y tú, bella reina, una buena madre. Ahora dejen que la pequeña duerma. ¿Entonces no queda nada que hacer? Bueno, con mi varita mágica puedo hacer que todo el reino duerma. Todo el pueblo. No se entretengan. Apaguen las luces, reza deprisa, trae cosas que uses, no se entretengan. A dormir, siéntate ahí, nada va a dañarlos, yo lo sé. Pasará.
entretengan, apaguen las luces. Reza deprisa, trae cosas que uses. A dormir, a dormir, a dormir. ¿Nomo? ¿Nomo? Es tiempo de dormir. No, no quiero dormir, Ada. Cuidaré a la princesa. Está bien. Cuídala bien. Cuento contigo. Y ahora es tiempo de dejar a la princesa. Pero no podemos dejarla sin vigilancia. Es verdad. Pueden invadir el castillo. No estaría segura. Yo veré que la princesa esté segura. Ustedes estarán más cómodos en sus tronos. Un castillo que no habíamos visto. Está cubierto de enredaderas. Parece encantado. Señor, hiciste una promesa. Dijiste que después de explorar todos los lugares del mapa, regresaríamos a casa. También yo quiero regresar. Hay que ir al castillo. Si no hay nada, entonces abandonaré la búsqueda.
señor, un demonio. ¿Qué clase de criatura eres? Yo soy un gnomo. Tú debes ser un príncipe. Así es. Dime, gnomo, ¿qué ha pasado en este castillo? Es el castillo donde duerme la princesa Rosabella. ¿Princesa? Sí. Vamos, señor, no le creas nada. No confíes en gnomos. Tal vez quiere engañarnos. No, no. Escuchen bien todos. Había una princesa. Su nombre era Rosabella. Tan pura, tan graciosa. Pero se picó un dedo y todo empeoró. Porque quedó marcada con un maleficio y tiene que dormir durante 100 largos años. ¿Y nadie ha venido a salvarla? Sí, muchos han venido, pero ningún príncipe verdadero. Ahora la princesa duerme hasta este día, esperando que un príncipe la despierte. Yo soy príncipe. Estoy en una búsqueda. Pero este castillo no está en mi mapa. Déjame ver. Es cierto. ¿No está ahí? ¿Lo ves, señor? Es una trampa, estoy seguro. ¿Ya viste los esqueletos? Abandona la búsqueda. Sí. Tienes razón. Estoy fatigado. Y debo vivir con este anhelo en mi corazón. Para siempre. ¡Espera! ¿Qué me dices de la princesa Rosabella? Vamos, Alteza, regresemos a casa. No. Debo regresar. Ahora sentí la sensación de que debía volver. Magia será, impulso tal vez, pero debo obedecer. Pronto el hechizo romper y salvarla es mi visión. Pronto enfilo mi rumbo sin tiempo perder y sin nada temer. Hay un amor que yo puedo encontrar, esa princesa que puedo salvar. Tal vez con ella me pueda casar. Ella será esperando por mí, la ilusión de mi vida. Sueño, termina ya su dormir. Trueno, termina ya mi sufrir. Fuerzas del mal, ocultas aquí, quieren mi pulso parar. No desmayar, no debo fallar, nada me va a detener. Nada, tengo la fuerza del mundo a mi favor. Huyan, horribles demonios, que soy muy valiente, no tengo temor. Lejos de aquí el gran sol brillará. Feliz vivirá, un solo beso la va a despertar. Ya estoy aquí, pronto estará en mis brazos por siempre.
dormir. Trueno, termina ya mi sufrir. He venido al hermoso despertar. Rosa, bella, mi gran amor. Despierta. Dulce princesa, he buscado algo por algún tiempo y siempre he estado solo. Ahora, al fin, te he encontrado. What?